Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál selebra ezisténsia ba dala 11 ho tema Fortalece a Ciência e a Cooperação Criminal para Garantir Justiça e Segurança em Timor-Leste. Diretór PCIC Vicente Fernandes Brito hato'o ba jornalista sira iha salaun multiuzu GMN, hafoin remata selebrasaun kuarta-feira loron 14 fulan Maiu tinan ne'e. Bazeia ba tema selebrasaun ne'ebé iha katak, liuhusi siénsia no kooperasaun maka bele kombate krime iha Timor-Leste. Ne'ebé, kooperasaun kriminál ne'e la'ós de'it ita halo investigasaun konjunta. Ne'ebé, barak liu ita troka de informasaun. Halo formasaun ba elementu funsionáriu da PCIC, liuliu ba investigadór sira, ba iha espesialista forense sira, para sira bele iha kbiit natoon hodi realiza sira-nia atividade. Porke misaun PCIC nian mak ne'e. Ida oinsá mak nia koadjuva autoridade judisiál, neste caso tribunál, juís, para nune'e bele proteje bem jurídiku protejidu iha sosiedade ne'ebé. Ida nune'e, atu to'o iha misaun ne'e, presiza iha instala buat ida oinsá maka konstrui justisa ho seguransa ne'e liuhusi koñesimentu báziku kona-ba siénsia. Siénsia no sentido de que a intervenção do laboratório forense, kona-ba DNA, por exemplo, kona-ba tipu de ezame perisiál, ne'ebé tribunál, Ministériu Públiku presiza atu bele fortifika evidénsia ne'ebé mak viável, evidénsia ne'ebé mak forte, atu nune'e bele kontribui ba justisa ne'ebé mak imparsiál no objetivu. Ida-ne'e mak ha'u bele dehan tema ne'e tema ida úniku ba iha PCIC 2025. Tanba ida-ne'e mak ami-nia tema ida ke ami tenke halo iha 2025. Até agora, iha fulan ida nia laran, ita sei halo asina memorandu de entendimentu ho Australian Federal Police, ho Timor-Leste Development, TLPDP, programa TLPDP. Asinatura ne'e sei halo iha Canberra, Austrália. I ho asinatura MOU sai hanesan baze ona, sai hanesan akordu formál para ita bele uza kanál ne'e hodi realiza kooperasaun. Enkuantu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta hateten, mezmu PCIC sei hasoru limitasaun iha infraestrutura no rekursu umanu, maibé nafatin hala'o knaar profisionál ba kombate krime sira. Ne'ebé badak tebetebes iha istória instituisaun ida. Liuliu kuandu ita la iha rekursus finanseirus, umanus sufisiente, naturál, tanba obian. Maibé ita haree, iha tinan 11, PCIC nia kapasidade, rekursus umanus, infraestrutura, iha kompeténsia téknika, kompeténsia polisiál investigasaun, la'o ba oin, iha, halo servisu balun ke ruma públiku la hatene, maibé iha susesu boot, i ha'u akompaña tinan ida-ne'e laran balun, i ho apoiu husi parseria ho Polísia Judisiária Portugal, ho Xina, Indonézia, Austrália, parseirus ne'ebé importante tebes, Estadus Unidus da Amérika mós, kolaborasaun di'ak. Partisipa iha selebrasaun ne'e entidade relevante sira, hanesan F-FDTL, PNTL, Ministériu Públiku no seluk tan. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.